Ӕлборты Михаил Евстаты фырт, Сталиниры районы прокуроры ххуысгӕнӕг, дыууӕ фыццӕгӕм майы 1945 азӕй цыппӕрӕм июлмӕ 1942 азмӕ. Райгуырд 1905 азы Хуссар Ирыстоны хӕххон районтӕй иуы. Регион дзӕвгар социалон-политикон рацарӕзтытӕ куы бавзӕрста, уыцы вазыгджын историон рӕстӕджы. Йӕ сабидуг ӕмӕ йе рыгон бонтӕ ӕрцыдысты Кавказы революцион ӕнкъуыстытӕ ӕмӕ советон паддзахадон цардарӕзт аразыны дугмӕ. Михаил Евстаты фырт ахуырад куы райста, уӕд йӕ профессионалон хъысмӕт сбаста юриспруденци ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг архайдимӕ. Ссӕдзӕм ӕнусты ӕртынӕм азтӕй фӕстӕмӕ йӕ карьерӕ райдыдта Хуссар Ирыстоны автономон областы прокуратурӕйы органты. Йӕхи равдыста куыд принципиалон ӕмӕ бӕрнон кусӕг, закъон куыд амоны, афтӕ хъахъхъӕнӕгӕй. Хӕсты размӕ Столборты фырт дарддӕр дӕр ӕххӕст кодта профессионалон арӕхстдзинӕдтӕ ӕмӕ иста куысты фӕлтӕрддзинад. 1945 азы 25 майӕ Михаил Евстаты фырт кусын райдыдта Сталиниры районы, ныры Цхинвалы район, прокуроры ӕххуысгӕнӕджы бынаты. Цыран ын бабар кодтой ахсджиаг роль закъон ӕмӕ фӕтк сифтонг кӕныны хъуыддаджы ӕууӕнкджын территорийы. Фӕлӕ прокуроры службӕ аскъуыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдайӕн. Милуангай советон адӕмау Михаил Евстаты фыртмӕ дӕр фӕсидтысты райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. 1945 азы йӕ ссӕрибар кодтой прокуратурӕйы куыстӕй, Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕ мобилизаци кӕй скодта, уымӕ гӕсгӕ. Ӕлборты фырт дӕр йе мдугонтау бирӕтау прокуроры кабинет раивтой фронты акъоппытӕй. Цыбыр улӕфты фӕстӕ Михаил Евстатов фырт ӕрыздӕхт йӕ профессионалон хӕстӕм, фӕлӕ 1945 азы цыппӕрӕм июлы ногӕй ссӕрибар йӕ куыстӕй. Советон ӕфсадӕн хӕст йӕ тӕккӕ уӕззаудӕр рӕстӕджытӕй куы бахъцыд, уӕд. Ӕлборты Евстаты фырт Михаил удгоймаг у прокуроры кусӕджы хъысмӕты ирд дӕнцӕг. Уый сиу кодта юрист-профессионал ӕмӕ патриоты миниуджытӕ, кӕцы Фыдыбӕстӕйӕн зын сахат ӕрлӕууыд нӕ бӕстӕ бахъахъхъӕныныл. Йӕ цардвӕндаг ӕвдыста, не мзӕххонты цалдӕр фӕлтӕрмӕ цы вазыгджын ӕмӕ драмон дуг ӕрхауд, уый.